Termasa oleh cut putra muda, dengan ia mata menggulung-gulung. Sayang ketapang dimiang kuala, wadah ia raya menggulung-gulung. Bapi ulun urang tat hina hana harga mesipung patung. Patut hai dalim netim semuka nepura-pura pegah drop puntung carang lun pihan ruman pihana dengan mekuta hana metanggung. Awata gop ngiang sang-sang ban hamba panen jit ba cilaba kawum. Citka nasib lun sidum no kada kuriang mulia bakware kampung. Ulun sipai tuanku raja panena kada gudangan lutung. Panejit jampu batengan kaca benengan sutra panejit sambung. Mengbasi untet ke mengbo kaca yo megelawan ni basi puntung ni basi rumpet subang mecintra sugut petaba ke urang kupung ba urang rumpong tajak bo baja ubak si buta tayo batang long Mesia bak sidom yu bluh kuala kan atia kada pane metanggung menan ke mesia ulun ngan raja aji utan beda bangsa ngan kawum menan kaji keun cut putra muda dengan ia mata basah ijakrung. Temaji tamah bacut lem haba dengan suara lemoh sang lulun berangso dengar kata pesona laju jiat gempa lengalam jantung. Bungong rawatu si melucina bungong cempaka di dalam kebun. Beklam kana dalam istana megriat negisa awai tat netren nesuat ngan encien bak jara hamba laju netuka tuanku ampun bubulam hidang habis serupa yang poharita han ejit netuang menan banari di putra muda di raja jempa rasa tersinggung merasa malaya di pote raja ane muka saya bungong rum mutama sayang ke putra muda sebab tan ruga cinta lam jantung. Mekru semangat neseut raja meadinda kepada ulun bukan le sayang ke bintang kala malam jula syahya bantang lung bapi ulun setel rahsia macam sengsara yang kalun tanggung. Redok ketungkan kilat kesua lun serta cinta lun tinggai kampung lun tinggai nanggroa dengan istana lun tinggai cuda syedara kandung redok menggantung ujian rap teka angin piraya puting beliung dilon ke adik sangat lon cinta nanyum si depa bele ulun tren yang bunau ado kamo mesenda meadinda salah narit lon kadang pi adik kelon tan suka ulun som punca bele mah ujung
Nibak masanya getanyo dua meikat cinta bala tak tanggung. Cit kabarokan lun mita-mita mutu memuka citnyo baru pun menan mehaba diraja jempa cut putra muda senang lam jantung tekem tersehe rumah ia muka cut putra muda jikeun ngan pantun. Tapula timon butabu baja begeta jaga tapula bakung beek me sampai tengkuna bungka beek melaba nu tinggai gampung betengku temtuang yang kana mita bek sia-sia hai tengku ampun bek le pua dale bek le tak senda bek kejet luka hati di ulun bak pi tan yum kurang harga bak pi hana walingan karung ruman lun pi bro pekayan hana panet tengku ba mudum ruman lun menan dicutnya jitimplak haba diraja jempa lembala pantun sayang dalam kruang na anak buya megisa-gisa iku kapuntung na misia urang lepah tadaga misia ban gisa lam uro tutung bek megrian ia tapu taba takut binasa rusak lam jantung alia tapio mesti kutika baru je taba ia dalam mangkung menan hai putra lun bo umpama salangan benar lun lake ampun jino hai putra kasampo pinta asai bak gata cinta ke ulun asai be ubah narit yang kakak gata ulun ba hai bintang tanjung gasih ngan sayang melipat ganda baklun adinda tan lima wahum jino hai adik pakri ba agata narit si bena putrang ba ulun seot le putra meredum ratna wahai kakanda penawa jantung si plum bacut bang baklun melaksa rela dan suka hai raja payung hudim besare mati bersama sabo kerenda ada jet ngalun yang ka ulun kun hana du suta narin si bena ucut bang tanglung negeri tulangke uba ayanda jino bersigra hajat berlangsung menancut putra kun proba raja seut ke kanda hai ado payung cit menan patut lagi kun gata dalam agama menan cit hukum cit menan adat buat raja-raja bek jiat kecila bak rakyat gampung